Sekalinya menunggu pagi, aku berangkat aturannya jam 8.30. Karena hari raya itu kan lebih cepat berangkatnya. Kada jam 9. Sekalinya aku lapan kali apa bulak-balik sudah ke WC itu. Kada tahan aku, tapikir aku, macam mana nih undangan urang, maka jauh tempatnya. Sakalinya ditelepon aku, "Bagaimana Ustaz? Sehat?" "Alhamdulillah sehat." Padahal sakit parut aku. Amun aku bepadah gelisah kena panitia. Jadi aku kada bepadah kada, kusyukur ai sihat nang lain walaupun sakit parut. Jadi jar urang rumahku, anu batalakan haja. Jaka aku kada bisa membatalkan undangan, aku sakahingkat. Aku suah garing menulaki undangan nih, berapa kali muntah di jalan aku. Tulak haja tuh aku. Aku menjelujuk ceramah, tulak haja tuh. Karena kalau kita membatalakan, urang kada tahu-tahu alasannya. Pokoknya kalau membatalakan tuh batal tadi pang. Tarai malam ni aku batalakan. Padahal aku dasar uzur nah kan, sarik sidin. Nah, mentang-mentang gagah aja. Diundang bisa membatalakan. Jadi aku bisa membatalakan. Jaku aku harus berangkat. Jar urang rumah daripada tacirit dalam but. Ha, nanti begalar Ustaz Cirit. Ha, awak gagah digalar Ustaz Cirit, apa kata dunia? Ha. Amun urang jelek wajar lah, begelar cirit tu kada masalah lah. Urang segagah aku begelar cirit, malas lah aku. Kupikir bujur jua urang rumah nih. Tapi aku akal panjang. Ada pampis cucuku tertinggal. Nah, kugunting ku, aku ada salawar dalam handap. Jaku panggil anakku nang bungsu, jaku jahitiakan nak ka sini. Untuk apa Pak jar? Jaku nyaman mun tacirit disedutnya. Kada takaluar, jadi urang kada tahu pada tacirit. Jar anakku Pak ai, kada usah ngini, pakai Softex haja. Nah. Kalau Softex, jar anakku kada payah menjahit, nya belem. Begitu dibuka lem, bah jaku caka tahu dari tadi aku be-Softex dah. Pakai Softex aku ketembilahan. Kada suah seumur be-Softex aku. Rupanya kada nyaman. Asa begeganjalan, asa aku di burit. Tapi kada masalah. Nang panting aku jangan digalar Ustaz Cirit. Alhamdulillah karena aku bersyukur sampai ke tempat, jadi lagi aku sembuh. La in syakartum la azidannakum. Belajar kita mensyukuri nikmat nang ada, biar nang sakit-sakit nanti kembali menjadi sehat.